Cuaca ekstrim di kota Manado, Sulawesi Utara kembali memicu terjadinya angin kencang serta abrasi yang menerjang kawasan pertokoan dan sejumlah ruas jalan. Angin kencang disertai gelombang tinggi menerjang pinggiran pantai di dua kawasan Teluk Manado pada Minggu petang. Di kawasan Mantos Boulevard, gelombang air laut menerjang Tanggul Batu hingga ke jalanan. Sementara di kawasan Megamas Boulevard, terjangan air laut merendam sejumlah ruas jalan dan sejumlah toko. Data BMKG Sulawesi Utara menyebut gelombang tinggi akan terjadi selama 3 bulan, dari Desember, Januari hingga Februari, dengan ketinggian berkisar 1,25 meter hingga 2,50 meter. Sementara kondisi angin saat ini berada di puncak berkisar 15 hingga 30 knot atau sekitar 30 hingga 60 km per jam. BMKG memperkirakan potensi angin kencang masih terjadi beberapa hari ke depan. Aduh. Allah. Naik air no. Astaga. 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 Air so naik.